Ma bi xêr dî Heyder Efendî, ewro senên ê? Xêr bi silamet doxtora ma. Ewro tenê nêwes o. Sarê mi dezeno. Tayê kî rusqet ra birîyo. Zerrê toy kî dezeno? Nê nê, zerrê mi nêdezeno. Ama zerrê mi kuno werê. Nê rozun salim esto. Ma eke hênî yo, ez kî kuto yî meratî dest. Nika se bikerîme? To rê derman nusnon. Roze de di gerengî bore. Hîrê rozî rind areşîye, merex meke, vêreno ra. Temam, doktor xanim. Vatena to kon.